EM Madhuram Lekthe arideng pen Recho Hidi along BJP asai hem kangpupon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Recho Hidi tovar kokthom kachethok along Lok Sabha MP election apharman Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen BJP asai hem ingpupon. Laso ajaimek along Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Langpher VDC Chairman Noren Killing lapen BJP asong along keklem kethe keding atum chetongdunsi ardi pidunlo. Volongkom Aji pen Jersong Singnar report, Karbi Daily News. Pini dak nelitum Rajapathar along Bharatiya Janata Party asai hem mate a-booth committee nelitum pini ingpupon-iklo. Lasi labangso a-booth committee pensi nelitum la non kevangji election jitu tour program kedam pen chenglok kaprek kaprek party alam akam kachingvai aphan nelitum pini labangso asai hem ingpupon-iklo. Labangso asai hem pensi nelitum la non kevangji election ahut sitame kosonsi Langpher ahomosti pen ilitum kachetoidun, ilitum Diphu Lok Sabha ahomosti a-candidate Amarsing Tisso aphan ilitum ongdung a-vote pidun thekji ma, laso aputhak alamsi pini nelitum ladak labangso asai hem ingpupon-iklo. Ladak pensi nelitum BJP jitu campaign pen chenglok arong arong kedam aputhak alam kadokave ta nelitum daksi chingvai chingsai pon-ikpo. Lasi lalo pini labangso asai hem kangpu along sitame penang amuluk nangchetongdun lapen ke ladak Langpher along abangke kedamtang ko-an ma kelong lapen abat nelitum longponji lake nelitum ning chethe. Athe rong arat atum ta Narendra Modi ji aphan aning chethepik, Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke aphan ta aning chethepik, lapen ke itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir jitu kejapon Karbi Anglong aphan kepachingthurponji aphan alangli ajo anerlo keklem lahai ilitum kadokave theklonglo. Laso ajok pen itum dak non kedo atum an sitame aning kechethepik apotsi dak Langpher arat tame non kevangji election ongdung a-vote ilitum a-candidate aphan nelitum pahai pidun longji. Ma do-elo, lasi la-an aphan pensi lamthe ta. Neli ke chininedetlo, sitame media alongsi ketheklong he. Media alongsi ketheklong, hala nomination paper lapen ke KSA atum jitu la protest kakuri lahai, hala mobile alongsi ketheklong. Lasi lake customary law ateng pen pulo tangte lake kangsai atum do-iklo. Lake nelitum kipudunji athai avelo as a politician hisap ke. Sita kechokche la jitu customary law aron ateng karkanlo pulo tangte ilitum Habe Pinpo ta do, Rong Arak do, Karbi Recho do, lasi alanglitum pensi lahai ke ingsai pon-ikpo. Athe itum Karbi atum ke ajat le punon methang achor avek aphan abangke, methang akur abangke tokponlo labang. Te ilitum kadokave bihek pen non akesar atum an ho thu phi adin pen ta labangke maduta chinilo. Si laso aputhak alam abangke la customary law aron atengsi bang ingsai. Laso alam abangke la nangthan thekthedetlo. Mane bang chethan la hadi, la non APHLC a-candidate J I Kathar akehai alam bodi do nanglitum kadu. Ahem asor aphan abang ta Ingti Kathar pi pune pine lapusonsi tokpondet pusi. Neli ta la mobile along bithek theklong. Si lahai aputhak alam abangke, lake neli pudunji athai ave lake, bang la kangkrung kangsai atum dolo customary law aron ateng pen, itum mo pen ane thanlo, Habe Pinpo do, Rong Arak do, lapen ke ilitum Karbi Recho non mata do-iklang apotsi, alanglitumsi lahai ke influence sai pon. Anchot.